Bir yıl evelsi ne yapayıq, ne yapayıq, zaman öyle kete, yaşlar öse, başqa köylerde bayramlar keçireler, şey eterler, bizim anda cami taraşlıq yerimiz yoqtır, svet yoq, bir şey yoq. Cemaatnen beraber o qararğa keldik, yañı cami qurayıq deyip. Yazın soñuna bu qoralamağa başladıq etrafını ve yerini tegizleyip, oktâbrde kotlovan bu temelli kotlovan qazıp, işler başladıq. Cemaatnıñ küçünen kotlovan qazdıq, temelini yaptıq. Temelini yapqandan soñ podvalnı yaptıq. Soñ podvalnı yapqandan soñ tepesini qapattıq. Tepesini qapattıq. Esas ibadethanesini şimdi duvarlarını köterdik. Şimdi mana sesma quşaq, yani kolonnalarnı sesma poyezdalvat yapmağa azırlıq kete. Mana Qurucılar duvarnı kötermeye kirağa tuttıq. Plan boyunca podvalı var, inşallah, qısmet olsa. Podvalnıñ üstüne ibadethane, ibadethane içinde mafil deyler, yani balkon, jenskiy, apaylar çıqacaq yer var ve içi böyle balaban zal olacaq. Abdesthane ayrıca olacaq, binanıñ içinde olmaycaq, daa onı başlamadıq. Tamını qapatmağa kerek, oña aqça kerek, minaresini qurmağa kerek, oña aqça kerek, pencerelerine kerek olacaq, soñ içine şkaturka yapmağa kerek olacaq, şkaturkadan soñ otdelka yapmağa kerek olacaq, töplı pol yapmağa kerek olacaq, suv keçirmege kerek olacaq, bütün bu kommunikatsiyalarnı yapmağa kerek olacaq. Şimdi bu körgeniñiz kibi, nasıl derecede olğanımız köresiz, mana, duvarlar köterilgen, daa tamı yapılmağan, minaresi yoq, penceresi yoq. Elbet, bu yanı kerek olacaq, inşallah. Sayğılı cemaat, çaresi olğan, berip olğan, ne qadar berip olğan, berseñiz, yoq demek, şükür Allağa, bereler insanlar, bergenler, kim ne berse, özü içün berecek, çünki Allah Quranda vade etti, Peyğamberimiz hadislerinde ayttı, boşuna kitmeycek bir sadaqadır bu.